Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Street Paul Esnyana Lights. Awu Sithibo. Yeah. Yeah, eish, I think bengamele igame emnandi vandag. Kunezinto ezifew nje engizibone ebuthi kungamele le game. I think as thina abantu ama fans we Sundowns into ezosenza ukuthi sihlezi sicomplain asibone ngathi uCardoso akekho grand. I think ama team ayi eMzansi ay improvile man kuma tactical team wabo bathe kwa improve kancane grand. But mangibuyele egamini ke Sithibo, I think bekumele ngisho ngabe ngiwinile vandag thola, but akuyenzakalanga. Bekumele i-Sundowns iwine, bengizoba happy, but I think ngibona ibattle lenye man between uMndawu, uMremi. Kwaba ibattle langapha on the left back bekuMdiba versus Apolis. So I think ibattle le kaMndawu noMremi, I think uMndawu ureme ngoMremi. But ngada uApolis I think kade efikela la imane ngamaphoyisa la imane uMdiba. I-reason yokuthi bagcine bamkhipha indaba yokuthi I think kade mhlula Apolis nje. Mawuthi uyabheka amabhola abhaya uMdiba kade waluza mangabe athi sathelwa Apolis. Nenye into ebengiyibhekile, I think man uMatthews kade ngekho egamini according to mina. Yafanda kade ngekho egamini, kade khona yena but kade ngingamfili fanda. Yeah, kade ngingamfili. I think ne substitution ka Khado samshayile because kokuqala ukhipha uSales ne. I think wafaka uAdams. And mawubheka usually mayidlala nge-double six uCardoso, i-Sundowns ayenzi grand. Like usually nje mayidlala angisho ngibona kade sedlala ngo-Obas Bathusi no-Adams. Ebesedlala i-double six. And aqala i-Pirates adominate i-disc. But ubonile soon as esekhipha uDiding, ekhipha thame ekhipha uBathusi, wafaka wa-introduce u Errands. Wa-introduce Adams ungene wa-introduce uSiphelele ne. I think iye yaqala i-Sundowns ya pick up. Nangada u-Apolisi bagcine bamkhipha just because bese befake ubani le out le uDiding, uPasadini. Pasadini, Pasadini, Yeah. Why the goal from lentwana ebhakani encane? Hayi, bekumnandi game. Udancing. Yeah, Yo, bemnandi, ndoda, yo. bemnandi, bemnandi team. I-man of the match week abani nje? Man of the match for mina bengingagaya uMasindi Mntanjela. UMasindi Ntanjela. Yeah, I think kube ne grand blind compared to yes uCM udlale grand. But I think uMntanjele bene game grand for that. Ngiyakubamba. Sure. Wena ntshaka uringi. Pa vrr, pa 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 ele-1 isithopo samamelodi Sundowns, ele-1 isithopo sa-Orlando Pirates. Ezimnyama inkani zamakhembula wachiya monna Sipho Chaine ochiya bola uyibiya mo tseleng ya Mbokazi. Re bone Mbokazi uchiya bola ka letlala o itša o ibiya mo tseleng ya mane le bone seema o chiya bola o raloka bolo e telele o nyaka monna Mbutuma o thula ka tlhogo monna Cupido e wela garampa le botlhelo e kry-a monna Marcelo Allende redloa ga bola monna Marcelo Allende o chiya bola o ibiya tseleng ya Khuliso Modau. Khuliso Modau o raloka bolo e telele re bona ga e biya mang o nyaka monna kwa pele ba gana monna setlhopha sa Orlando Pirates ba re phoso kgatlhanong le setlhopha sa Orlando Pirates ga o zweke.